Hadi bitir yastıkları da yatacağım ben. Pikeyi koysan şimdilik başının altına. Yastık bekleyeceğim. Peki hepsini bitirmem şart mı? Yani bir tanesiyle idare etsen şimdilik. Şart. Boynum mu tutulsun? Zaten omuzum sakat. Güzelce doğmadım bugün. Ay teyzem ama ovayım diyeceğim, yastıkları bitir diyorsun. Ay yastıklarla uğraşıyorum, omzum olmadın diyorsun. Ne yapacağımı şaşırdım ben de. Uyuklama da bitir. Sağ ol. Yani yeni evimiz biraz uzak. Yordum seni de. Olsun ya. Sonuçta rahatsınız. Güle güle oturun. Yani sakin muhit. Annem zaten ne zamandır istiyordu. İyi bakalım. Öyle tavır aldığın için özür dilerim. Yani sen öyle liseyle alakalı dalga geçince ben biraz üzüldüm. Yok canım, önemli değil ya. Sonuçta sen romantik konuşurken ben yine hödüklük yaptım. Yok öyle deme lütfen. Ya benim sadece... Senin sadece uykun gelmiş. Yorgunsun öğretmen hanım. Sen gittiğinden ben de evime gideyim artık. İyi ki varsın. İyi geceler. İyi geceler. Sevgilim, Canım, yemeğini bitirdikten sonra sahildeki kulübe gidelim mi? gideriz tatlım. Gideriz canım benim. Ya Melis, ya çok özür dilerim. Aklıma yeni geldi. Ben kartımı unutmuşum. Daha sonra götürsem seni, hı? Olur, tamam önemli değil. Burayı nasıl halledeceksin? Nakitin vardır herhalde. Ya o kadar nakit çıkmaz. Kredi kartımı evde unutmuşum dediğim gibi. Sende kart yok mu? Var tamam hallederiz. Hallederiz. Bir şeyler de söyle. Yok tokum ben. Babaanneniz yaşlandı artık. Huyu suyu değişti kadının. Çocuk gibi bir şey tutturduğu zaman tutturuyor. Bu gereksiz inatlaşmaları yüzünden abinizi kaybetmeyi göze alamam ben. Çelen konağının yeni sultanı tahtı ele geçiriyor ha? Biz her şeyi onun istediği şekilde yapıyormuş gibi görüneceğiz. Ama biz istediğimizi yapacağız. Teyzeciğim, nasılsın? Benim şimdi hemen çıkmam lazım. İş görüşmesine geç kalacağım. Yoksa giyinip çıkıyorum ben, tamam mı? Gözlemeleri sattın da mı geldin sen? Sattım. Bitti hepsi. Teyze ne oldu? İyi misin? Karnıma bir sancı girdi böyle. Gel kanepeye otur. Gel. Birden böyle, birden sırtıma vurdu. Ay. Dikkat et. Ay,
Ne yapayım teyzeciğim senin için ha? Ne yapayım? Ağrı kesici vereyim mi sana ha? Ağrı kesici iyi gelir mi? Yok yok, olmaz o, olmaz. Böyle içeriden kıvırıyor. Böyle kaburgama doğru gidiveriyor. Hastaneye götüreyim ben seni ha? Hastaneye gidelim hadi. Yok, yok, yok. Ben böyle biraz sabit kalayım. Düzelir belki, hareket etmeyeyim. Düzelir. Hay Allah ya. O zaman Gönül ablayı... Gönül abla bugün çalışmaya başladı. O da gelemez ki. Ay, ay. Ama teyzeciğim benim hemen gitmem lazım. Nasıl yapacağız biz seni? Nasıl yalnız bırakayım? Sen git iş görüşmene. Ben burada bir başıma ölür giderim artık. Ay, dokunma. Ay tamam dur. O zaman ben ambulans çağırıyorum. Ambulans çağırayım onlar baksınlar sana. Ay. Aa. Telefonun? Arama, ambulansı arama. Arama, şimdi laman isterler. İstemem. Teyzeciğim ne yapayım? Ne yapayım ben senin için ha? Söyle. Yani Gönül abla çalışıyor. Nermin abla da gelemez. Telefonumu kaybetmişim. Yok ambulans da çağıramıyorum. Git sen görüşmene. Görüşmen daha önemli kızım. Ya olur mu teyzeciğim öyle? Sağlık bu. Sağlık daha önemli. Ben seni böyle bir başına bırakamam ki şimdi. Nane limon var mı? Nane limon. Hemen bakayım. İyi gelir mi? Gelir kızım, gelir. Varmış teyzeciğim. Yapayım mı? Yapsana. Yap tabii. Tamam sen uzan. Ben yapıp hemen getiriyorum sana. Ay. Ay. Gel. Azra Hanım gelmedi mi daha? Hayır, bekliyorum. Ama geç kaldı. O kadar da ihtiyaç yokmuş demek ki. Ben bir arayayım. Yoldadır belki. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Ulaşılamıyor. Kesin bir şey oldu. Sağ ol kızım. Oy. Nasıl bir ağrı bu? Hiç düzelmedin mi şeker teyzem? Hiç mi rahatlamadın? Az bir şey. Ama gene arada kıvırıyor. Kalk git sen hadi. Yok böyle bırakamam ben seni. Buradayım ben merak etme. Boş ver sen beni. Hem yavaş yavaş düzeliyorum. İyiyim. Ara adamı. Haber ver. Gecikeceğini söyle. Ya aslında arayıp gelemeyeceğimi söyleseydim daha iyiydi tabii ama... Boş ver telefonumu da bulamadım zaten. Ya kesin bir yerde düşürdüm ya da tezgahta unuttum. Ay inşallah Nermin teyze bulmuştur da almıştır. Ne yapacağım telefonsuz? Aklım bir karış havada. Ay bak. Ne yapayım ben de koşturmaktan aptallaştım işte. Benim yüzümden işini kaybettin. Ay olur mu öyle şey? Deme sakın öyle. Seninle hiçbir alakası yok. Hiç mi el vermedi seni yalnız bırakmaya? Kısmet değilmiş ne yapalım? Şef, ben çıkıyorum. Bak bunu da söylüyorum, işten ayrılmadım çünkü haberin olsun. Tamam. Hadi git gel bakalım. Ne oldu torun? Enerji diye bağırıyordun. Fısladın hemen. Tabii yemedi değil mi? Şarjım bitti. Al sana şarj. Şarj et kendini. Bırak. Ne oldu ya? İyi misin? Gönül abla hoş geldiniz. Hoş bulduk oğlum. Vay. İyi yere tezgah açmışsın. Aferin. Nasıl? Kazandırıyor mu bari? İyi çok şükür. Ne maaş vereceksin hanıma? Nazım Bey, muhasebemiz kendisini arayıp maaş bilgisini verecek. Biz böyle durumlarda çalışanı muhatap alıyoruz, eşlerin değil. Nasılsa bana söyleyecek. O sizin aranızda. Beni ilgilendirmez. Nazım tamam geldin gördün işte. Hadi sen git de ben işe başlayayım. İyi tamam.
Ara beni, merak ederim. Ararım. Sen anca maaşı merak edersin. Yani. Hadi eyvallah. Gönül abla, özeline karışmak gibi olmasın ama bence ne maaş aldığını eşine söyleme. Eline bırakmayacak gibi. Be çocuğum, söylesen bir türlü, söylemesen başka türlü. Hiç merak etme, buradan kimse bilgi vermez. Hadi geçelim mutfağa. Hadi gel, şuradan. Aferin sana. Kopardın işi. Dediklerimi yap, gerisini bana bırak. Karşılığını alacaksın. Tamamdır Sumru Hanım. Siz hiç merak etmeyin. Zaten bol bol konuşuruz. Tamam anneciğim. Tamam. İlk maaşımdan çok güzel hediyeler alacağım sana. Hiç merak etme. Öpüyorum tontonum. Kusura bakmayın annem. Önemli değil. İlk iş günün hayırlı olsun. Teşekkürler Mesut Bey. Bir kahve getirir misin? Tabii. Hemen. Azra, ne yaptın kızım iş görüşmesine? Abla gidemedim. Şeker teyzemin sancıları tuttu. Bırakamadım onu öyle. Aa, yarın gitsen olmaz mı? Ya işte telefonumu bulsam burada bıraktım herhalde. Yo, ben buralarda görmedim, yok. Ha, ben hatırlıyorum, sen giderken elindeydi telefon senin. Allah Allah, nerede bu telefon ya? Düşürdüm mü acaba? Azmi Bey, ben de oradaydım. Suat çok ileri gitti. Böyle laf söylemeye gerek yoktu. İyi de böyle şiddet kullanarak da olmaz değil mi? Cenk nerede şimdi? Gitti, gelecek. Çok önemli bir işi çıkmış. Bana söylemişti. Hemen gidip geleceğim dedi. Neyse artık. Cenk de gelsin. Bir bakalım ne yapacağımıza. Ben şikayetimden vazgeçmem. Onu söyleyeyim de. Ben geldim. Şeker teyze. Telefon. Kapanmış. Buraya mı düşürmüşüm ya? Güzel kızım, bana yüreğini, evini açtın. Allah bin kere razı olsun senden. Bu iyiliğinin karşılığı da inşallah kardeşinin müjdesi olur. Ben sağlığıma kavuştum. Aklım hafızamda yerine geldi. Aileme dönüyorum. Veda etmek için seni beklemedim. Bana kızma. Üzüleceğini hissettim. Öyle kırılgan bir yüreğim var ki, onca derdinin acısının arasında bir de ben ağlatmayayım dedim. Kıyamadım sana. Ben de dayanamazdım zaten. Uğurumsun dedim bana. Uğurumu sana bıraktım. Yolun açık olsun. İşin gücün rast gelsin. Bundan sonrası mutluluk olsun senin için. Unutma, mucizeler beklemediğin anda gelir. Güzel gözlerinden öperim yavrum. Şeker teyze.
Cenk. Azra, iyi misin sen? İyiyim, iyiyim. Bir sorun yok değil mi, bir gelişme falan? Yo, hayır. Ne oldu ki? Bir sorun yok, bir gelişme yok. Ama sen evde oturuyorsun değil mi böyle? İş görüşmesi falan önemli değil galiba. Evet, haklısın. Görüşmeye gidemedim, üzgünüm. Ha, üzgünsün. O yüzden ağladığını da söyleme şimdi bana. Hayır, tabii ki o yüzden ağlamıyorum. Ama bir açıklamam var. Yani bir misafirim... Ha, misafirim vardı tabii. Cenk ama dinlemiyorsun ki beni. Bak anlatmaya çalışıyorum. Ya en azından bana haber verebilirdin Azra. Evet, haklısın. Arayıp haber verecektim ama telefonum kayıptı. Telefonun kayıptı, misafir vardı, sular da kesilmiştir. Cenk ama bak anlamaya çalışmıyorsun şu an beni. Azra, sen bu kafayla iş falan bulamazsın, söyleyeyim ben sana. Ya bak haklısın. Evet haber vermeliydim ama anlamıyorsun. Evet o işi ben de çok istiyordum. Ne kadar çok istediğimi sen biliyorsun. Ama bir misafirim vardı ve hastaydı. Yani hasta ve çaresiz bir insanı evde tek başına bırakamadım. Ayrıca haber verecektim ama telefonum da... Telefonun kayıptı. İçeride çalan ne? Ya Cenk, telefonumu yeni buldum ve yeni açtım. Ya sana yalan borcum mu var benim? Ben sana bir şey demiyorum artık Azra'ya. Gerçekten. Söyleyecek söz yok yani şu an. Sen git telefonunu aç. Daha iyi iş teklifin gelmiştir şimdi senin. Alo? Azra. Mert! Mert! Mert iyisin değil mi? Neredesin? Hemen söyle gelip alalım seni. Ev burası. Bir kadın var. Kadını ver hemen bana telefona. Hemen ablacığım hadi. Sesi dışarı ver hemen. Alo Mert duyuyor musun? Evet. Hemen bana kadını ver telefona hemen. Uyuyor. Başka kimse var mı evde? Azra korkuyorum. Neden korkuyorsun ablacığım? Kötü mü davrandılar sana? Bir şey mi yaptılar? Mert abicim bak beni iyi dinle. Sen oradan çıkabilirsin değil mi abicim? Yapabilirsin değil mi bunu? Ablacığım hemen dışarı çık lütfen bak korkma hemen. Bak ama telefonu kapatmak yok tamam mı? Anlaştık mı? Tamam. Hadi ablacığım şimdi ayaklarının ucunda sessizce çıkıyorsun. Anlaştık mı? Sakın korkma. Sakın biz seni hemen gelip alacağız. Tamam. Mert. Hadi yapabilirsin abicim hadi. Bak biz de ablanla gelip alacağız seni lütfen hadi. Hadi ablacığım hadi ne olur lütfen. Açılmadı. Kilitli mi? Açılmadı, kapı açılmadı. Mert bak bir anahtar falan vardır. Lütfen etrafa bak. Hadi sessizce etrafa bak şimdi abicim. Yok. Tamam. Mert. Ablacığım şimdi beni iyi dinle. Sakin ol tamam mı? Korkma sakın. Nasıl? Nasıl bir yerdesin anlat bana. Bizim ev gibi mi? Pencereden dışarı bak. Ne görüyorsun? Ne var etrafında? Anlat. Küçük evler. Başka? Ağaç, bahçe, sokak. Aşağı bak. Aşağısı yüksek mi? Hayır. O zaman hemen çık pencereden. Yapabilir misin bunu? Çıkabilir misin pencereden? Hı hı. Tamam hemen çık ablacığım. Hemen. Hadi biz de gelip seni alacağız. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ver şu telefonu. Alo Mert! Mert duyuyor musun? Alo kimsiniz? Kimsiniz? Rahat bırakın kardeşimi. Mert! Kapattı. Cenk kapattı. Kadın kapattı. Bir daha ara çabuk Azra. Ama inşallah bir şey yapmaz kardeşime. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar... Cenk kapattı. Komple kapattı telefonu. Ne yapacağız? Ne yaptın sen çocuk?
Ne yaptın? Kimi aradın? Kimdi o? Hayır, kimselere vermem seni. Vermem çünkü... Ama biz daha seninle çok yeni kavuştuk. Biz seninle çok mutlu olacağız. Evet bu numaradan aradı bizi. Ama telefon kapalı şu anda. Siz bulamaz mısınız sinyali peki? Tarif edemedi tam olarak. Tamam haber bekliyorum senden. Ne oldu? Ne dediler? Tespit edebilirler miymiş? Tespit edebilirlermiş yerini. Ama telefonu kapattı. Nasıl bulacaklar? Fark etmez Azra. Emniyet sinyali takip edebiliyor. Biraz sakinleşsin. Geç otur şöyle. Bak bu kez gerçekten çok yaklaştık. Söz veriyorum bak güven bana, bulacağız onu. Ben oturamam böyle. Hadi biz de gidelim. Şu an gitmemizin hiçbir faydası yok. Tuğrul tespit yapıldığı an arayacak bizi zaten. İyi kötü bir şey olursa bana. Allah'ım ne olur kardeşimi koru lütfen. Azra gelsin! Hayır kurban olayım. Kurban olayım. Ne olursun. Ne olursun. Azra gelsin! Azra! Azra gelsin! Azra! Gelsin! Duydun mu? Duydum. Ne oluyor? Azra gelsin! Azra gelsin! Azra gelsin! Bağırma bizi duyacak. Sus ne olursun. Sen artık sus. Sakın sesini çıkar. Sakın. Ne var? Ne oluyor kız? Dışarıdan duyuluyor feryatlar. Kendi kendime isyanım tuttu yine. Sana ne? Hasbinallah. Ya iyice kafayı yedi bu ya. Yürü Allah aşkına. Acıktın mı? Ben sana bir şeyler yedireyim mi? Susadın mı? Anne, ben çıkıyorum. Zeynep'le buluşacağım. Tamam canım. Tamam. Cansu. Asma suratını bana lütfen. Yok ya, niye asayım ki? Hayır, yarın senin doğum günün. Ben de sana hediye yapmıştım. Meraklı gittim buldum tapuyu. Bunun için gerginlik yaşamayalım. Ha? Anne, bak bunu konuştuk. Ya ben daha fazla tartışmak istemiyorum aynı şeyleri. Tartışmayalım zaten. Unut gitsin be. Unut. Bak yarın senin doğum günün. Ne bileyim böyle bir arkadaşlarınla buluş, bir şey organize et. Ha? Ya hiç o modda değilim. Dışarı çıkmak zorunda değilsiniz ki. Evde toplanın.
Sevdiğin arkadaşlarını çağır. Ne bileyim, Cenk'i çağır kız. Ya bilmem ki, hiç keyfim yok. Onları görünce keyfin yerine gelir. Bak ne yapacağım biliyor musun? Sabahtan bir şeyler söyleyeceğim. Buraya hazırlayacağım sizi. Sonra da çekip gideceğim. Rahat rahat istediğinizi yapın. Nasıl? Peki tamam, bakarız. Tamam. Hadi. Cansu. Görüşürüz. Hülya teyze. Anne neydi mi? Evde, gel. Aa! Sürpriz. Gel. Tekrar deniyorum. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar... Kapalı. Tuğrul, hadi iyi bir şey söyle bize hadi. Ne oldu? Bulmuşlar mı? Tamam, yazıyorum. Tamam çok sağ ol Tuğrul. Ne oldu? Bulmuşlar mı Mert'i? Tespit etmişler. Hadi hemen çıkalım. Hadi. Sarılmayacaksın mı oğluna ana? Cenk ne olur biraz hızlı git. Bak bu kadın kardeşime kötü bir şeyler yapacak hissediyorum. Azra merak etme, Mert'e hiçbir şey olmayacak. Kavuşacaksın kardeşim. Cenk nasıl yapar bunu? Ya inanamıyorum, böyle değildi bu çocuk. Öfke sorunu var. Büyük sıkıntı. Personel darp raporu almış. Dava edeceğim diyor. Aman diyeyim Azmi Bey. Ne olur engel olun, dava mava iyice büyüyecek bu iş. Merak etmeyin, ben halledeceğim. Zaten böyle bir dava şirketin itibarı için de hiç iyi değil. Asıl annem duyarsa kıyamet kopacak. Bu konuda bir şey yapamam. Kulağına gidecektir. Ama meselenin çok da abartılacak bir şey olmadığını söyleyebilirim. Lütfen ne olur rica ediyorum. Yani sizin sayenizde kapansın gitsin bu mevzu artık. Merak etmeyin. Bu arada... sizin kişisel harcamalarınız, çocukların masrafları, döküm istemiştiniz. Teşekkür ederim. Telefonum çalışır vaziyette değil mi? Evet hanımım. Eski numaranıza yeni kart verdiler. Hasan, bu başıma gelenler aramızda kalacak. Kimseye bir şey söyleme yok. Anlaşıldı hanımım, merak etmeyin. Bir de senden bir şey isteyeceğim. Buyurun hanımım. Al şunu. Bütün gazetelere tam sayfa olarak ilan ver. Baş üstüne hanımım. Aa, Azmi değil mi o? Evet hanımım. Anne, bu erkek arkadaşım Efkan. Ay yok, bu çok damdan düşer gibi oldu. Anne. Anneciğim. Sana bahsetmiştim. Erkek arkadaşım Efkan. Bu daha iyi gibi sanki. Tabii ilk önce bir bahsetmem lazım.
Anne, benim bir erkek arkadaşım var. Oo, demek erkek arkadaşım var ha? Arda, kapı mı dinliyorsun sen? Çık. Hadi kimi arkadaş tanıştır bakayım. Vallahi tanıştırmadan gitmem. Arda çıkar mısın? Ne oldu senin gözlerine? Kapkara olmuş. Yok bir şey. Pandaya benzemişsin. Uyumadın mı sen? Ne oluyor yine? Anne seninle birini tanıştıracakmış. Arda çık Arda. Ya niye çıkıyorum? Bir ben de tanışayım. Hadi bir fotoğrafını falan bir şeyini göster bari ha. Arda hadi çık uzatma tamam. İyi be ne yaparsınız hep. Anne, gel. Ne oluyor Melis? Anne. Benim bir erkek arkadaşım var. Adı Efkan. Sizinle tanıştırmak istiyorum. Yani ne bu şimdi böyle damdan düşer gibi? Evet. Yani şöyle. Biz ciddiyiz. Uzun zamandır çıkıyoruz. Melis şaşırttın beni. Durup dururken beklemiyordum böyle bir şeyi. Bir tanışın anne. Hani diyordun ya benden bir şey saklamayın diye. Ben de saklamıyorum işte. Tanışmanızı istiyorum. İyi tamam. Çağır o zaman akşam gelsin. Yemek yiyelim. Bir bakalım tanışalım babaannen de yokken. Annem. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sağ olun Serap Hanım. Belki sırf ete boğma yemekleri. Zeytinyağlı da yaptım. O nefis salatandan da yap tamam mı? Bir de şöyle zarif bir sofra kur. Misafirimiz özel çünkü. Misafirimiz kim? Hoş geldiniz hanımım. Anne, hoş geldin. Bu ne hal? Hoş buldum. Anneciğim, geçen gün haber vermeden gitmişsin. Çok merak ettik. Hasan da akşam geç gelince bayağı endişelendik. Haklısın kızım, bir dahakine haberin olur. Azmi niye gelmiş? Azmi Bey, sen yoksun ya, hani bir ihtiyacınız var mı diye sormaya gelmiş ona. Sağ olsun, sizi ihmal etmemiş. Misafir kim? Efkan. Efkan? Vay be Arzu. Tatilinde yaptın geldin beleşten. Ha? Ya insan biz de çağırır be kızım. Aşk olsun. Yani biliyorsun, babam seni tanımıyor. Otele geldiğinde ne diyecektim ona? Tanışırdık hayatım. Merhaba ben Efkan. Kesin arıza çıkartırdı. Pardon hayatım. Hayatım. Aşkım. Akşam yemeğe bekliyoruz seni. Evet, annem davet etti. Süper bir haber Melis bu. Davete icabet edeceğim tabii hayatım. Melis'im geliyorum. Güzel bir haber aldın galiba. Mükemmel bir haber. Ne oldu? Turizm şirketinden bir yemek daveti aldım da. Geleceğim için mükemmel bir teklif. Ortaklık falan mı yoksa? Hem de ne ortaklık. Müthiş kârlı. Hadi hayırlısı. Senin adına çok sevindim. Sağ ol canım. Hayır yani anlamıyorum. Kim bu kadın? Mert'i niye saklıyor bizden? Aklıma kötü şeyler geliyor. Ya ne bileyim benim aklıma da fidye falan geliyor ama. Ama Fidye olsaydı telefonda konuşurdu benimle. Konuşmadı, kapattı. Of. Çok var mı gelmemize? Az kaldı Azra yaklaştık. Ama lütfen biraz daha sabırlı ol. Madem tanışmak istiyor, başımızın üstünde yeri var. Kapımız açık kızım. Babaannem. Çok teşekkür ederim. Bak Efkan çok iyi insandı. Sen de çok seveceksin. İşine gücüne sadıktır.
Önce bir tanıyalım, tartalım hele. İyiliği sözde mi özde mi anlarız. Melis ilk söylediğinde ben de şaşırdım anneciğim. Ama ciddiyiz deyince de bir tanımak icap eder diye düşündüm. Ama bu davete evimizin erkeği olarak abinin de icabet etmesi lazım. Haberi var mı Cenk? Yok, arayıp haber vereceğim ben. Ben arar konuşurum. Burası mı? Mert! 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 Korkma ben geldim. Mert! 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 Kimse yok burada. Ne demek yok? Azra yok diyorum kimse işte. Cenk ne oldu? Ya içeri girdim hiçbir şey yok. Kimse de yok içeride. Geç kaldık Cenk. Geç kaldık Mert. Buradaydı ama biz kaçırdık onu. Ne olur bulun kardeşimi. Lütfen. Endişelenmeyin siz. Amirim, telefon buldum. Ben bir etrafa bakayım. Yetişemedik, geç kaldık Mert. Bitti her şey. Bitti. Bulamayacağız Mert'i. Azra. Azra hiçbir şey bitmedi. Lütfen sakin ol. Bak polisler bakacak. Bulacağız Mert'i. Cenk. Cenk Mert'in tişörtü bu. Kaybolduğu gece üstünde vardı. Canım benim. Kan var bunda. Kan var bunda. Niye kan var burada? Sakin. Cenk neden kan var bunun üstünde? Ne yaptılar kardeşime? Bana bak. Sakin ol. Ben gerekirse her şeyimi seferber edeceğim. Bulacağım Mert'i sana, tamam mı? Lütfen sakin ol. Lütfen. Şiştim vallahi. Kaç zamandır böyle kısır dolma falan yemiyordum. Tabii iş güç olmayınca insan bunlara sarıyor değil mi? Bir şey yapmayı düşünüyor musun Sumrucuğum? İşle ilgili. Sumru. Sumru. Ay. Hayırdır daldın öyle? Ay kusura bakma ya. Ben migren ilacı alıyorum ya. Nasıl sersem ediyor sana anlatamam. Haklısın. Stres de tabii tetikliyor migreni. Tabii. Birkaç gün bir yere kaçsan sana o kadar iyi gelir ki. Neticede yaşadıkların hiç kolay değil. Hiç kolay değil, hiç. Neyse zamanla toparlayacağız. Ne yapacaksın ki? Aslında aklıma ne geldi biliyor musun? Serap'ı arayayım diyorum. Hani kız kıza toplanalım. Senin için de bir değişiklik olur, kafan dağılır. Olur vallahi yani ben memnun olurum. Tamam. O zaman akşam Serap'ı ararım. Yarın ben de toplanırız. Tamam yarın. Hem sen de uzun zaman sonra Serap'ı görmüş olursun. Tanıyor musunuz burada oturan kadını? Evet, ara sıra görüyorum. Pek evden çıkmaz ama iyi bir kadındır. Eskiden ebe hemşireymiş. Şimdi evlere dikiş dikiyor. Efendim Cansu. Müsait değilim şu an. Tamam o zaman ben hemen söyleyeyim. Yarın benim doğum günüm de evde küçük bir kutlama yapacağım. Gelirsin değil mi? Cansu tamam bakarız. Ben haber vereceğim sana. Peki Tarık'a sen mi haber verirsin ben mi haber vereyim?
Cansu müsait değilim diyorum, anlamıyor musun beni? Arayacağım ben seni. Peki yakın zamanda çocuk gördünüz mü yanında hiç? Vallahi hiç görmedim. Ama evvelden varmış bir çocuğu. Küçükken ölmüş. Ondan sonra da aklını yitirmiş zaten. Yok be öyle değil. Kazamlı geçirmiş bunlar. Kocasıyla çocuk komada kalıp ölmüş. Sonra da akıl hastanesine yatmış kadın. Ya sabahleyin evin önünden geçerken sesler duyduk. Ondan sonra kapıya gittim. Kadın çıktı. Ben kendi kendime bağırıyorum dedi. Meğerse kadın çocuk saklıyormuş. Anlaşıldı. Biz bir kimlik tespiti yapalım önce. Tuğrul, kadın hastanede kalmış ya. Hani kimlik tespiti için bir yakını, bir akrabası falan varsa yardımcı olamazlar mı? Tamam Cenk, bakacağız ona o şekilde. Peki gelene gidene kimsesi yok muydu? Bir dikiş için, bir doğum yaptırmak için çalarlardı kapısını. Başka kimsesi yok diye biliyorduk. Geri döner gelir herhalde. Peki. Azra, baksana. Bak artık en azından kadının ne yapmaya çalıştığını biliyoruz. Bence kadın Mert'i sahiplenmiş. Tamam da Cenk, nasıl bulacağız Mert'i? Nasıl geri getireceğiz? Polisler bir şekilde bulacak artık, merak etme. Endişelenmeyin. Arkadaşlar tahkikata devam edecekler. Çevredeki kameraların da kayıtlarını inceleyecekler. Yani gidebilecekleri tek yol zaten burası. Siz de onlarla birlikte gidersiniz. Tamam, görüşürüz. Azra, bak ben sana söylemiştim. Artık sonuna geldik. Bulacağız, merak etme.